ine ni mazuwa size yanu ino. Ningaziwe size ya antu waukaronga chitipa nsanje zona. Antu wopenga mapanga bwandi wote. Ndi njala kamba chikukuza ndijani. Wakamba chakuno chikukuza iwe ndijani, chikukuza bukwamba wewe ndijani. Iwe ndwazi bibi mesa ndwa UDF. Osa manga zako yibango yako bantu. Ukonanga tantanga voteso UDF panoba. UDF ndana kuifuna panoba nani? Komaso bafuna mudziwe. Sabato zijamala kudikira bizi. Mina bambwana na alonjeza. Ine ni mazuwa size yanu ino. Ningaziwe size ya antu waukaronga chitipa nsanje zona. Antu wopenga mapanga bwandi wote. Amalawe akuzidikira mpaka nalisana basi. Muyambeka mpaka pasa sabato mubwere muzipanga zanu. Osatiza manyiza mukamba. Ino mulibe mfundo ino. Komanso ine simuzakhala president. Simungakhala president. Usitavuta zingatani, simungakhala president. Bola sopita kuwano wamba kuwa kuti. Wewe mfungwa. Ngaba maonisa uchisiri wanu. Soza kundaija mmakhala mawu mmakhala ndiwira mthaika kumenda misonkhano. Inwaza kutangana kukhala ni medwate. Soza kuti mulendika mtima kwa fiti kwa kuti iye uchakanga kuti wangoluza mwina amwalira inu mutengo president. Zaonekera papa. Ngai meja anali wang'ono, mende meja anali wankulu. Wai ntai meja simuna nine kuti munthu wakalamba singakhalira ni medwate. Ineyo atupere ni mamvera tsoni kwambiri. Chifukwa mwamvera kisona atupere. Kwa basi. Ndi wachinyamata akanarongosoka. Ndikanane kuti atupere porani moto. Ngati kampeni simkuiziwa kapena mulibe mfundo. Mwina kanango kara. Pamene timavutika museu mumu tukufuna chilungamo cha zisanko. Atupere anatawa nali ku India. Kandi ku India kandi kuti ku China. Anatawa. Yete anapanga nawo context zisanko. Ndeta ona kubwera. Akupita kwa achakwera komweko. Hey achakwera ndamona nisogorero wabwino. Chani. 2 days later tukumva kuti wapita. President Professor Agapira Mutarika palibo fanana naye muno Amalawi akonzekera chifuka kudziwa mbiri ya Malawi Congress Party. Ndi mbiri yoipa kwambiri.